Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarinakanchik. Diospak shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Shamunpasun imanalla kushikushpami kunanpish kikinta acompañangapak shamuni y Diospak shimimanta rikushpa yachashpa katingapaj. Kunanka ñukanchik wasita shayachinamanta rikushun. Rimakunimi kusa warmi kawsanamanta y Diospak shimi Bibliapi rikuchikun yachachikun imashina.
wasiuku kawsay familia manta rimashpaka shuk laya llakikuna wakaykunami kay punllakunapi kashamun uyarin rikurikun. Tukuy chay llakikuna, tukuy chay wakaykuna chawpi pipish kishpichik Jesucristo y Dioska ñukanchik wasi, ñukanchik familiataka sinchiyachitukun, shayachitukun alli. Kay punllakunapi tukuykunami mashkan, tukuytami rurakunkuna, wasiuku kawsay familiata tukuchinkapaq, familiata chinkachinkapaq nishpa. Shinapish kikin ñuka kushi sumak alli sinchi familiata charitukunchik Jesucristopaq y Diospaq ayudawanka. Chaymi kunanka kikinman rikusha nini, y Diospaq shimi Bibliapi Salmo 127, shinallatik Salmo 128 pi ima yuykunatami kikinman ñukamankun. Y Diospaq shimi Bibliapi Salmo 127 pi kariman mandak Diosmantami imapish alli kana kashamun. Chaytami kallaripika yuyarina kanchik tukuykunallatik. Ñukanchik wasiuku kawsay familiapi rimashpapish mandak Diosmantami imapish allikuna kashamun. Alli kawsay sumak kawsayka paymantami shamun, payllami alli kawsay sumak kawsayta kakun. Shinakakpika kikin ñuka munanchikmi sumak kawsay, alli kawsay, munanchikmi ñukanchik matrimonio, ñukanchik wasiuku kawsay, kusa warmi kawsay sinchiyachun, alli kachun. Chaypaqka kay yuykunata rikushun, kay yuyachishkakuna, kay mandashkakuna, kay principioskunata rikushun kikin ñuka familia wasiukupi sumakta alajata kawsay tukunkapaq. Salmo 127 verso 1 nin, mandak Dios mana wasichikpika, wasichikkunaka yanqallami trabajankuna. Mandak Dios pueblota mana cuidakpika, cuidakkunaka yanqallami mana dormishpa cuidakunkuna. Yurina kanchik kallaripika huyashka uyaq, y a Diosmi ñukanchik wasitaka shayachik kan. Kikin ñukaka sirvikkunalla, kikin ñukaka mandadota ruwaqkunallami kanchik, wasiuku kawsay familiapi rimashpaka. Diosmi wiñachin, Diosmi shayachikun, Diosmi arquitecto. Kikin ñuka casadokunamanta rimashpa, kusa warmi parejamanta rimashpaka ñukanchiklla wasichikushpa, ñukanchiklla wasichinata yuyakushpaka yanqami tiempota pasakunchik. Mana kungarinachu kanchik, y a Diosmi ñukanchikta yalli kuyan. Kikinpaq kusata yalli, kikinpaq warmita yallika y a Diosmi kuyan. Verso 2 nin, ashtawanpish utka mari hatarinkichik, tutayashkata mari durmik siririnkichik, mikunkapaqlla mari chaykukta trabajakunkichik. Tayta Dioska payta huyaqkunamanka sumakta durminata marikun. Kikin ñuka samari tukunchik, kikin ñuka durmi tukunchik alajata sumakta yachashpa Dios kikin ñuka familiataka cuidakushkata. Mana kungarinachu kanchik, Dios mi cuidan, Dios mi wakichin kikinta, kikinpaq familiatapish. Y a Dios nin ñuka mi cuidakuni, ñuka mi wakichikuni, ñuka mi chaparakuni. Kay promesa ka kanmi kuyashka uyaq samaringapaq. Kay promesa ka casadokunapaq ka kanmi animachik, kushichik, samachik. Dios mi cuidan, y a Dios munan kikin ñuka samarichun. Achka kutin ñukanchiklla sustarikunchik, ñukanchiklla manchanekta trabajanchik, kayta chayta ruranchik, shayachikunchik nishpa, familiata wasita ñawpunman pushashun apashun nishpa. Shinapish rikuytukunchik, Dios mi cuidan ñukanchik familiata. Paypaq promesa mi kan, cuidashami nin, pero shinallatik nin samarichik. Verso 3 pi nin, wawakunaka mandak Diosmanta herencia mari, wiksamanta lluksishka wawakunaka Dios kushka sumak mari. Ñuka wawakunaka Dios kumbidashka, Dios karashka mi kan. Dios kushka sumak regalo, mashnakunatik chashna rikunchik. Wakinkunaka imatati rurarkani, wambrakunata apamushkani nin. Wawakunaka Dios kumbidashka, Dios kushka sumak bendición, sumak herencia mi kan. Kikinka imashinatik rikunki. Wakinkunaka ninkuna ay imatati rurarkaniri wakunata apamuni kay mundo kay pachamun nishpami nirinkuna. Ashtawanpish wawakunataka kuyana, wawakunataka chaskinami kanchik. Dios kushka herencia kashkamanta. Y a Dios tapagi nina kanchik ñukanchik wawakunamanta. Pikunatik mana sustarinchik wawakunamanta. Ñukanchikllamantatik sustarinchik. Kunanka imatati ruasha, imaginati wiñachisha, tukilaya sustarinami shamun wawakunamanta rimashpa yaya mamakunapaq. Pitik mana sustarinchik. Shinakakpipish kuyashka uyaqkuna, y a Diospaq makipi churana, y a Diospaq makipi mingana llami kanchik.
Verso 4, verso 5 nin. Chayraq kashpa charishka wawakunaka, kari runa puntaqlla kaspikunata paypaq makipi charikuq shinamari. Wakichina karapi, puntaqlla kaspikunata hundachik runaka kushikllamari. Tantanakuna pungupi payta phiñaqkunawan rimanakushpapish mana pingachishka kangachu. Ñuka churikuna, ñuka usushikuna, ñuka wawakunaka confianzata mikun, seguridadta mikun, mana manchashunchu. Kayka rimakun ashtawantikka Israel pueblo manta. Israel pueblo pika achka wawakunata charinaka nisha nirkami seguro kawsana. Pita mana manchashpa imata mana manchashpa kawsana mi karka. Chaytami nisha nirka achka wawakunata charinaka Israel pueblo pika, Israel ayllukunapajka. Saeta kunashina nin o arma kunashina. Kushimi kawsarkakuna nin. Kushimi kanakanchik. Wawakunata kay mundo kay pachamun pusamuy tukushpa. Shinapish mantini tukushpa, cuiday tukushpa, uñachi tukushpa paykunata. Paykunapaq allipaqllati, chinallati ñukanchik llaqtapaq allipaqpish. Chaytami ñukanchik sustarina yurina kanchik. Kushimi kanchik yaya mamakuna kashpa, yaya mamakuna tukushpaka kushi kashun. Pero chinallati kushi kashun apamushun kay mundo kay pachamanka uñachipaq, cuidaypaq wawakunata. Paykunapaq allipaqllati, chinallati ñukanchik llaqtapaqpish. Wawakunaka chinakaqpika cuidaqkuna, wawakunaka armakunashina. Chaymantami kushi kawsana, chaymantami alli kawsana imata mana manchashpa kawsana karka Israel hintikunapaqka. Rikuytukunchik shinallati wasiuku kawsi familia manta rimashpa Salmo 128 pi rimakun mandak Diosta manchaqka kushikunmi. Kikin ñuka kushi kawsaytukunchik casado kashpapish. Wasiuku kawsaypi familiapi sumaqta kushi kawsaytukunchikmi. Rikunchik verso 1, verso 2 nin. Tukuy mayhampish mandak Diosta manchaqka kushichishkami. Pay yachachishka shina kawsaqka kushichishkami. Kikin makiwan trabajashkata mikushpaka kushikungimi. Imapish allimi kangi. Y a Dios kikinman ñukaman promesata kun nishpa kanka kushimi kangi. Y a Dios pakshimi pinikun ñukaka kushi kay tukushkata. Alli kanakashkata. Imapipish alli rinakashkata mi ari nin y a Dios ka kikinman ñukaman. Kay ishki promesata hapirana kanchik. Kikin ñuka charirana kanchik. Kushi kawsaytukuni, alli kawsaytukuni, alli imapipish ritukunga. Y a Dios mishachishanin ñuka familiata, ñuka wasita, ñuka hogarta. Shinakaqpipish kaytami ñukanchikka ministinchik. Y a Dios shayachichun, y a Dios bendiciachun, y a Dios allikunata kuchun ka ministinchikmi kay ishkita. Shukka kanmi Diosta manchashpa, Diosta kazushpa kawsana. Chaypaq washaka kanmi y a Diospaq ñampi purina. Dios yachachishkapi Diospaq munaypi kawsana purina. Chay ishkitami ministinchik y a Dios ñukanchik familiata, ñukanchik hogarta wiñachichun, sinchiachichun nishpaka. Diosta manchana, paypaq ñampi kawsana, paypaq ñampi purina. Chashnallami kushikuyta charitukushun. Chashnallami kushi kawsaytukunchik. Diospaq shimita rizashun, kazushun. Achkakunami chayta rikushkakuna. Achkakunami kushi kawsayta hapitukushkakuna. Diosta manchashkamanta y paypaq ñampi purishkamanta, paypaq ñampi kawsashkamanta. Diosta manchaqkuna, Diosta kazuqkunaka kushi kawsayta charitukunkunami. Chay promesatami Diospaq shimipi rikuchikun. Y chay promesata ñukanchik chaskitukunchik, chay promesata kawsaytukunchik kikin ñuka. Kushi kawsayta charitukunchikmi. Shinapish chaypaqka ñanishkashina, Diosta manchana kanchik, paypaq ñampi purina kanchik. Verso 3 nin. Kambaq warmipish uva yurakuna wasi muyundikpi alli granushka shinami kanga. Kambaq wawakunapish misa muyundikta olivos yurakuna wiñakuq shinami kanga. Kay promesa mi kan kusakunapaq. Rimakun shuk sumaq yura. Munananki, gustananki yurata rimakun. Uvas yura. Uvas yurakuna wasi muyundikpi alli granushka shinami kanga ñukanchik warmika. Sumaq mi kan rikuna, kusa warmi, sumaqta alajata, tandalla kawsaqpi, tandalla purikpi. Chayta rikunaka alajami, chayta rikunaka sumaqmi. Y a Diospaq shimi Bibliapi rimakun, sumaqta alajata ñuka kawsaypi kawsaytukushkata.
Dios pakshimipi nin kikin ñuka wasipi, hogarpi, familiapi sumaqta alajata kawsaytukushkata. Mana nikuni llakikuna illan. Mana nikuni llakikuna illak problemakuna illak sumaq alajata kawsaytukushkata. Hogarpika, familiapika, wasiukupika tukuylaya llakikuna, tukuylaya problemakunami shamun tiyanmi. Shinapish chay chawpi pipish kikin ñuka sumaqta alajata kawsaytukunchik, puritukunchik. Chaytami nin, chay promesatami rikuchikun ya Dios pakshimi Bibliapi kikinman ñukaman. Shinallatik kay verso 3 rimakun, kambaq wawakunapish misa muyundikta olivos yurakuna wiñakuq shinami kanga. Wawakunaka confianzawanmi shamunga, kuchuyanga, wasipipish kanga, ñuka ya Dioswan kawsaqpi, ñuka ya Dioswan purikpika. Sumaqtami rikuchin, kambaq wawakunapish misa muyundikta olivos yurakuna wiñakuq shinami kanga. Olivos yuraka rimakunmi kawsaymanta, rimakunmi frutusmanta, rimakunmi aceitemanta. Imaginatik kanchik huyashka uyaq ñukanchik wasipi, ñukanchik wawakunawan. Wawakunaka ñukanchik chayamukpi, ñukanchik shamukpika mitikunamun rin, o mana kashpaka kushikushpa papitu mamita nishpa tupan uqllarishpa muchashpa. Kikin ñuka ya Dioswan purikpi, kikin ñuka Diosta manchakpi, Diospak ñanpi kawsakukpi, Diospak ñanpi purikukpika wawakunaka imata mana manchashpami kuchuyanga, kushikushpami shamunga, ñukanchik misapi kanga tandalla imitata mikungapaq. Diosta pagi nishpa, achka kutin ñukanchik mikuna horaspi makanakunchik, shuk kutinka pugllanchik, shuk kutinka ima parlanakuyta charinchik, wakinpika mikushkawan atarishkawan rin upalla, tukuy chayshinami kan. Pero shinapi ya Dios pakshimi Bibliapika kay promesata kun, kikin ñuka kusa yayakuna alli Dioswan kawsakukpi, Dioswan purikukpika wawakunapish olivos yurakuna wiñakuq shinami kanga. Shinallatik warmipish uvas yura wasi muyundikpi alli granushka shinami kanga. Tukuy kay promesasta kun ya Dios kikinman ñukaman. Shinallatik verso 4 nin, chashnamari mandak Dioska payta manchak runamanka allikunata kunga. Tukuy kaymi kikinpak ñukapaq Diosta manchakpi, Diosta kasuqpika huyashka uyaq. Kishpichik Jesucristo yaya Dioska kay promesasta kun. Tukuy kay allikunata kun kikinman ñukaman casadokunaman rimashpa, kusa warmiman rimashpa, tukuymanta yallika kusakunaman rimashpa. Nikun Dios pakshimi chashnamari mandak Dioska payta manchak runa allikunata kunga. Ya Diosmi ñukanchik wasi, ñukanchik familiataka shayachinga. Kikin ñukaka sirviqllami kanchik. Diosmi arquitecto, paymi tukuyta rurakun. Ama kungarishun, paymi ñukanchikta yalli kuyan. Paymi chinakaqpika ñukanchik familiata, ñukanchik hogartaka sinchiyachinga, wiñachinga. Chay promesata kun tukuy kayta chaskitukunchik, pero Diosta manchashpa, Diospak ñanpi kawsashpa. Shinallatik nikun ya Diospak shimi Bibliapika samari tukushkata kikin ñuka Diospi krishpa, Diospi confiashpaka, yachashpa Dios ñuka familiataka cuidakushkata. Dios mari rikurakun, Dios mari chaparakun, Dios mari karakun, Dios mari mantinikun. Dios mi cuidakun ñukanchik familiata. Y Dios nin samarichi, ñuka mi rikusha, ñuka mi cuidakuni. Pero kayka kanmi ñanishkashina payta manchaqkunapaq, payta kasuqkunapaq. Shinallatik rimanmi wawakunaka Diospak herencia kashkata. Dios mi bendiciarka ñukanchikman wawakunawan. Dios mi wawakunata kushka kikinman ñukaman. Ñukanchikka cuidaqkunalla, ñukanchikka rikuqkunallami kanchik. Imashinatik rikunchik wawakunata. Achkakuna nin wawakunaka estorbo, malayata kunchik. Ay, imapak chari wawakunata charirkani, quejarinchik, huchachinchik, mana chaskinchik. Entendinami kanchik hasta wantikka huyashka uyakuna. Dios kushka herencia, Diospak bendición kan wawakunaka. Chaymantami chaskina, chaymantami kuyana kanchik wawakunataka. Dios tapagi nina kanchik wawakunamanta. Manachari alli kasu wawakuna, manachari ñukanchik munashka, ñukanchik gustashka wawakuna kan, shinapish Dios tapaginishun paykunamanta. Dios kushka herencia mi kan. Tukuykunallatikmi wawakunamanta sustarinchik.
Uchillakaqpi tukuyta kuytukunchik ña hatun llaqspa katikpi wiñarishpa katikpi ashtawan sustarina shamuq yuyachin. Imatik tukushun, imatati rurashun, tukuy chaykuna shamun sustarina. Tukuykunami sustarinchik ñukanchik wawakunamanta ya mamakunaka. Shinapish allimi kan ya Diospaq makipi churana, paypaq makipi mingana. Achka kutin tukuy ima ministikunapi, tukuy imakunata mana kuytukunchik, mana chaypi kaytukunchikchu ya mamakuna. Ñukanchik wawakuna ministishkata, ñukanchik wawakuna illashkata hundachinkapaq mana paktanchik, mana pudinchik. Shinapish tukuymanta yallik allimi paypaq makipi mingana. Rikushun shina kaqpika wawakunaka Diospaq herencia kan, Diospaq bendición kan, Dios bendiciashka, Dios kushka herencia kan. Shinallatik wawakunaka ñukanchikman kun yaya mamakunaman rimashpa confianza, seguridad. Achka karikuna, achka warmikunami llakita apankuna, sufrinkuna mana wawitukunata charitukushpa. Manzanekta mascankuna, manzanekta wakankuna, sufrinkuna wawituta charingapak nishpa mana wawituta charitukushkamanta. Rikunchik Israel pueblo pika wawakunata ashtawan charinaka nishanikurka rimakurkami seguro kawsitukushkata. Imata mana manchashpa, pita mana manchashpa kawsitukushkatami nishanirka kushi kawsitukushkata. Imata mana manchashpa wawakunaka armakuna shina kashkamanta, wawakunaka mitsana kashkamanta paykunata. Shinallatik ya Dioska nikunmi kikin ñukaka kushi kaytukushkata, kikin ñukaka alli kawsaytukushkata, ñuka hogarpi, ñuka familiapi alli rina kashkata, kushi kaytukushkatami riman Diospaqshimi Bibliaka. Shinapish chaypaqka ya Dioska mañanmi ishkita, Diosta manchachun paypaq ñanpi purichun. Chashnallami kushi kawsaytukunchik. Shina kaqpika rizashun Diospaqshimi, yachashun Diospaqshimi, kazushun Diospaqshimi nishkata. Chashnallami kushi kawsayta charitukunchik. Chuskupika ya Diospaqshimi promesata kun kusakunaman. Kusakuna nin, kusakuna Diosta manchaqpi, Diospaq ñanpi purikpika ñukanchik warmikunapish uva yurakuna wasi muyundikpi alli granushka shinami kanga. Ñukanchik warmikuna bendición kanga. Pero kusa Diosta kazukpi, kusa Diospaq ñanpi kawsaqpi, Diospaq ñanpi purikpi. Sumaqmi kan rikuna parejas, matrimonios, ishki purinkuna, sumaqta kawsankuna. Shinapish hatun llaki, shunguta nanachikmi kan rikuna. Kusa warmi makanakuyllapi kawsan, kusa warmi ashkuwan misiwan kawsaqshina kan. Mana sumaqta kawsankuna, mana intendinakuy tiyan. Shina kaqpipish ya Diospaqshimi Bibliapika ari ninmi ñuka kawsaypi, ñuka hogarpi, ñuka familiapi sumaqta kawsaytukushkata. Llakikuna chawpipipish, problemakuna chawpipipish. Shinallatik allikunata kunamanta rimashpa kapichkapika Dioska rimanmi Diosta kazuq, Diospaq ñanpi kawsaq runakunapaqka churikunapish confianza huchuyana kashkata. Sumaqta alajata kawsana kashkata. Tandalla kana kashkata. Sumaq kawsay tiyaytukushkata. Tukuy kaytami riman ya Diospaqshimi. Kay Salmo 127, shinallatik Salmo 128 pi. Pero tuki kay bendición ka kanmi Diosta kazuq runakunapaq. Kikinka Diosta kazuq chukangi. Manarik huchachishpa, manarik quejashpa, Diosta manchay, Diosta kazuy. Hawallami kan ñukanchik quejarina. Hawallami kan ñukanchik huchachina, kritikana, kayta chayta rimana nirina. Chaypaq randik ashtawanpish Diosta manchay, chaypaq washaka Diosta kazuy. Shuktik bendiciontapish rikuytukunchik. Verso 6 pika nin, kambaq wawakunapaq wawakunatapish rikunkakamami kawsanki. Israel pika sumaq kawsay tiyashka kachun. Kaymi kan shuk bendición hipa punllakunapaq. Rimakunmi mana kambaq churikunallata, kambaq usushikunallata rikunki, ashtawanpish kambaq churikunapaq wawakunatapish rikuna kashkata, nietukunatapish, nietakunatapish rikuna kashkatami rimakun. Chay bendicionta kushaninki ya Dios. Kay promesa ka Dios kushkami kan, ama mana krichu, kikinpaqmi kan kay promesa. Pero chay promesa ta kikinpaq kawsaypi rikusha nishpaka paqtachi, kazuy huyashka uyaq. Salmo 133:1 pinin rikichik, wawkindikuna tandalla, shukshinalla kawsanaka yallitik alli, yallitik sumaq mari. Kayta ñukanchik familiapi, ñukanchik hogarpi chimbachi tukunchik. Allimi kanga ñukanchik familiapi, ñukanchik hogarpi kusa warmipish
sumaqta tandalla shukshinalla kawsana. Chayka alli yallitik sumaq marikanga. Sumaq mi kay, alaja mi kan. Kaymi kan shuk sumaq bendición. Shuk bendición mi, ñukanchik hogarpi, familiapi kusa warmi, kayshina sumaqta, shukshinalla, tandalla, alli kawsanaka. Sumaq mi kay. Kikinpuk wasi chashnachu? Tukuy kaykunami kikinpak ñukapak kay tukun kishpichi Jesucristopi huyashka uyaq. Chaymanta Cristo Jesus tamashkay. Cristo Jesus pagman huchuyay. Payta mañay kikinpak wasi hogar familiata shayachichun. Kikin ningi, kikin munangi kay bendiciones ta chaskinata, Dios tamanchay, paypak ñampi kawsay, paypak ñampi puri, kazuy, pactachi. Dios bendiga. Uyashkankimi yuyari. Astawan yachankapajka kishkay. Correo electrónico misionchaski@gmail.com. Yuyari, shungupi Cristota charishpaka. Tukuitami charinki. Pay illajka imata mana charinkichu.